selamat pagi guys, selamat pagi. Pagi itu kita mulai ke Ciang. Hujan guys, hujan lebat mak. Hujan ada boleh laju. Kita boleh main dalam dalam 40 km sejam ya. Ada itu betul jalan. Doakan kami menyanak selamat sampai lah guys ke destinasi kami. Tapi kami bersih singgah ke Selatu dulu lagi, singgah pas kalau masuk hospital lah. Kalau kami masuk hospital Selatu, jadi kami singgah ke Pasir lah. Medak gaya ya. Tentu hujan lebat guys, lebat. Area cepak Bintulu. Memang lebat lah. Ada pedok jalan. Oke dulu guys, aku ke dribble dulu. Bertemu barulah. Doakan kami selamat sampai lah. Oke, terima kasih. Bye.